Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Акредит ахархәашьа». Иахьа ишәзеиҭаҳҳәоит абизнес маҷ ацхыраара аҭаразы аекономика аминистрра ихацнаркуа апрограмма атәы. Уи анагӡаразы иазгәаҭаны иҟоуп 300 миллион мааҭ. Акомиссиа алахәылацәа абизнес проектқәа ралхраан, ҳәарада, аԥыжәара рырҭалоит ақыҭанхамҩа иадҳәалоу апроектқәа. Абасала, ҳтәыла аекономика ашьҭыхразы иаарласны аԥсҭазаара иаларҵәахоит даҽа ҳәынҭқарратә программак. Аԥсны аекономика ашьҭыхразы даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа аҭагылазаашьа даара ибзиоуп ҳәа рыԥхьаӡоит аекономика аҭҵааҩцәа. Раԥхьаӡа иргылан дара иазгәарҭоит Урыстәыла анапхгара Европатәи аалыҵқәа мап ахьырцәыркыз иахҟьаны Урыстәылатәи аџьармыкьа шҭацәыз. Уи иабзоураны ҳара иҳауеит алшара аҭыԥан иҟарҵо аалыҵқәа Урыстәылаҟа аҭира. Ҳәарада, уи азы ишьақәыргылоу ашәага-загақәа ирықәныҟәалатәуп, аалыҵ уаҟа ианнаргалак уадаҩрада ирыдыркылаларц азы. Абри зегь хшыҩзышьҭра азуны Аԥсны аекономика аминистр абизнес ацхыраара азҭо апрограмма аԥшьнагеит. Программа кредитования малого бизнеса давно уже готова. Она предусматривает выделение финансовых средств в размере до 300 миллионов рублей нашим предпринимателям для реализации их экономических планов. Эта сумма отражена в бюджете Республики Абхазия. И на сегодняшний день мы ждём график финансирования статьи расходов от Министерства финансов. Как только Министерство финансов помесячный график финансирования этой программы нам предоставит, мы начнём приём заявок от наших граждан на получение кредитов льготных, по льготной ставке, для того, чтобы они могли осуществить свои экономические планы. Зыӡбахә ҳҳәаз апрограмма ҩ-хәҭакны ишоуп. Актәи ахәҭаҿы иарбоуп ақыҭанхаҩцәа ацхыраара рыҭара, аҩбатәи ақалақьқәа рҿы инагӡахо апроектқәа адгылара рыҭара. Акредит иартәалоит ақыҭанхамҩатә проектқәа рзы шықәсык 6%, ақалақь аҿы инагӡахо апроектқәа рзы шықәсык 12%. Убасгьы апрограммаҿы иарбоуп аибашьра аветеранцәа рзы альготақәа. Урҭ ирзоужьхо аԥара иартәалоит шықәсык ахь 2%. В городе могут быть рассмотрены любые проекты. Более приоритетные это в сфере туризма. На селе рассматриваются проекты, связанные и с выращиванием сельхозпродукции, и с переработкой сельхозпродукции. У нас определён потолок в размере 7 миллионов рублей. Мы это сделали для того, чтобы максимальное количество заявок было рассмотрено. Речь идёт о том, чтобы наши предприниматели создали до 450 рабочих мест. Поэтому был потолок 10, мы его немного спустили до семи, чтобы побольше людей получили эти кредиты. Программа будет также продолжена и в следующем году. То есть даже если кто-то в этом году не получит, он будет иметь возможность получить льготные кредиты и в следующем году. Это международная практика. Как вы знаете, мы не имеем своей валюты, и один из инструментов влиять на кредитную политику государства — это кредитование из бюджета. То есть эта практика принята и в Германии, и в США, и в других странах, когда правительство за счёт бюджетных средств кредитует, особенно сельское хозяйство. Сельское хозяйство везде поддерживается правительством дополнительно, более мощно. И мы эту практику тоже взяли на вооружение. Крестьянам надо помогать и в покупке техники, в покупке саженцев. Крестьянам надо помогать информационно, то есть информировать крестьян, значит, какая сельхозпродукция пользуется спросом на рынке, за какую сельхозпродукцию может быть более высокая выручка, где более высокая рентабельность, в каком виде поставлять эту продукцию на рынок, то есть речь идёт о переработке, то есть в каком виде лучше соусы, лучше джемы, лучше соки, Вот эта вся поддержка информационная будет оказана нашим крестьянам. Аԥсны аекономика аминистрраҿы ишазгәарҭо ала, апрограмма аус адулара иадрыԥхьалоит ҳтәылаҿы иҟоу анаукатә усзуҩцәа раӷьырак. Убри инаваргыланы иҭырҵаауеит аҳәаанырцәтәи аԥышәа. Уигьы апрограмма аԥсҭазаара аларҵәараан рхы иадырхәоит. Иазгәаҭатәуп, аусҭкылаҩцәа акредитқәа рыҭараан аԥыжәара рзырулоит ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭаҟны инагӡахо абизнес-проектқәа. Убри аҟнытә ихадоуп апроект ахаҭа аԥҵараан инарҵаулан аус адулара, убасгьы акомиссиа рҿаԥхьа ахьчара. Сегодня политика государственная заключается в том, что комиссии будет интересно не просто вырастить, например, киви. Нам будет интересно, если из этого киви будет делаться консервированная продукция, которую можно будет дольше хранить, то есть и более выгодно продавать. То есть вот такие проекты мы будем, большим будут приоритете. Чем глубже глубина переработки, тем больше добавленная стоимость, тем больше выручки мы получим из-за границы за ту или за иную продукцию. То есть вторая задача правительства — сократить отрицательное торговое сальдо. У нас оно уже, мы довели почти что до 50%, то есть мы товаров стали продавать почти в два раза больше, чем в 14-м году. Эта динамика сохраняется. То есть промышленное производство, включая сельхозпроизводство, стабильно растет. И вот эту динамику надо поддержать, и финансово в том числе, и мы к этому готовы. На сегодняшний день экономическая ситуация в стране складывается положительно. Республиканский бюджет, где отражены эти расходы, пополняется в необходимом объеме. То есть бюджет республиканский в обязательном порядке будет исполнен, включая статью расходов на поддержку малого бизнеса. То есть ни у кого по этому поводу сомнений быть не должно. Что касается нашего министерства, еще раз я повторю, наше министерство готово на 100% запустить эту программу. Единственное, мы ждем график, помесячный график финансирования этой статьи расходов от Министерства финансов. Как только график финансирования будет в нашем распоряжении, мы начнем прием заявок от наших граждан. Уажәшьҭа ишаԥу еиԥш ҳаиасуеит акредитқәа згаз аусҭкылаҩцәа русқәа шынарыгӡо ахь. Мызқәак раԥхьа ҳдырраҭараҿы ҳара ишәзеиҭаҳҳәеит Гәылрыԥшь араион иҟоу акалмаҳа ааӡарҭатәы. Уи аԥшәма аҳәынҭқарраҿы акредит игеит инхамҩа арҭбааразы, ацҵаразы. Иусқәа шымҩаԥысуа еилаҳкаарц азы ҳҭыхратә гәыԥ ҩаԥхьа иаҭааит Драндатәи акалмаҳа ааӡарҭа. Зегьы ибзианы ирдыруеит Гәылрыԥшь араион Дранда аҳаблаҿы иҟоу акалмаҳа ааӡарҭа. Уахь имҩахыҵуа рхыԥхьаӡара рацәоуп, аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ҳтәыла иаҭаауа асасцәагьы. Арахь имҩахыҵуа аԥсыӡ ркырц рылшоит, уи анаҩсан аџьабаа здырбалаз ӡны ирфартә еиԥш аҭагылазаашьа ԥҵоуп. Ас иҟоу асервис аҵыхәтәантәи аамҭазы ақәҿиара амоуп. Аиԥш зеиԥшу акрыфарҭақәа атуризм аҿиара бзиа ахьамоу аҳәынҭқаррақәа рҿы хшыҩзышьҭра азыруеит. Иԥхьаӡоуп уи ахырхарҭа атәыла ахыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа аднаԥхьалоит ҳәа. Драндатәи акалмаҳа ааӡарҭа аиҳабы Беслан Гәарамиа иҭаауа асасцәа аамҭа бзианы ирхыргартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵароуп хықәкыс имоу, убри азын есааира инапы злаку аус иациҵоит. Аԥхын абри ашора ӷәӷәаны аҳауа ҭацәуеит, ара ӡхы қәыԥ ду. Абрахь ҵаҟа итәоу хыхь аӡәгьы дтәар иҭахӡам, уа кондиционергьы амоуп, аха ирҭахӡам, абра итәоуп зегьы. Иода бзиа рбоит. Ҩба ыҟоуп, аха еиҩкаауп, дара ԥшь-ҭыԥк амоуп. Аха еиужьынгьы, нас астол ду анаҟауҵо, ашәқәа аатуеит аҩныҵҟа, 15-ҩык акы иакуеит, 15-ҩык 30-ҩык рҭыԥ ауп. Ус аплощадкақәа ауп, ара акаламҭра аҿын, уагьы астол ургылоит, акаламҭра ицәыҵагоит. Ԥара мацара ухәаӡом, унадгылан аџьабаа умбакәа, умтәароуп, умыцәароуп, умгылароуп, уи уашьҭазароуп. Ԥара шьҭаҵаны ухәаԥшыргьы егьалҵӡом. Ну, апринцип аакны узлагаз иоумҵо егьааӡам. Ҳәарада, аусҭкылаҩ-нхамҩа арҭбааразы ихы дақәиҭны акалмаҳа иааӡартә еиԥш дыҟазарц азы ихатә ԥара азхомызт. Убри аҟнытә иара иҽалаирхәеит Амилаҭтә банк ихацнаркыз абизнес маҷ ацхыраара аҭаразы аҳәынҭқарратә программа. Ииҩыз апроект инақәыршәаны ирҭеит 2 миллионк мааҭ аԥара хышықәса аҿҳәарас иаҭаны. Хымз раԥхьа ҳҭыхратә гәыԥ акалмаҳа ааӡарҭа иаҭаан иҟан. Усҟан аԥшәма уадаҩрас имаз аԥсыӡ хәыҷқәа раахәара акәын. Иара иҭахын урҭ аамхәакәан, иара ихала аҭыԥан ихихыртә еиԥш аҟаҵара. Убри азыҳәан ауп еиҳарак аҳәынҭқарраҿы акредит зигаз. Февраль мзазы ргыларақәагьы дрылагахьан, илиршахьазгьы маҷмызт. Аха иахьа Беслан Гәарамиа игәҭакы аҵыхәтәанынӡа инаигӡеит ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Зегь реиҳа ихадоу шьҭарнахыс аԥсыӡ кәтаӷь ааихәаӡом, ихала аҭыԥан ихихуеит. Убарҭ аваннақәа, аинкубаторқәа, ари осетрина хызхуп, ари афорель хызхуп, ари ультрафиолет ахьӡуп, абри амикробқәа шьуеит рҳәеит. Ари аӡы зырҟәандоуп, осетрина азы афорель аҭахӡам, градус иуҭаху шьақәыргылоит, ӡырҟәанда аҭахуп, 14 инаркны 25 рҟынӡа. Аха осетрина аикра ари аагараны ари ҳагхеит, ушьҭа инҵәеит аикра. Афорель ҳахьӡеит, форель хаҳхит, ари ижәбоит нас иахьа. Ари зыԥсои, абри абра аума иахьа? Абри 200 иханы 15 000 мааҭ иаԥсоуп. Америка иҭрыжьыз ауп. Абра кьылак аикра ҭоуҵоит, акаҿын. Абри абас иаауртуеит. Абра аикра ҭоуҵоит кьылак, нас иауркуеит. Ихыҵаанӡа абра иҭоуп. Аха, ну, дара хәымш ҳәа ҳарҳәеит, аха мчыбжьык иадхалеит уи, аӡы шоу еиԥшуп ус. Аӡы есымша аӡы аҵазароуп. Постоянно абри аасыртуеит, абас ишьақәҳаргылоит, 10 секундк рыла 18 литр аӡы цароуп. Иара иахәҭоу абас аӡы аҳҭоит. Нас апинцет ала уа ибжьысуеит, иара ишкәакәа-шкәакәаӡа ихыло. Убри еилухлароуп, рыԥсы ҭаланы аӡсара иалагаанӡа убра. Аикрақәа алхны икылԥсоит, ибжьысуеит. Хлоток рҭәны иҳаман, хкьылак аикра ааҳгеит. Ааи, ари афорель атәоуп. Осетрина атәы абри ауп. Осетрина шәахьымӡаз? Ҳахьымӡаз, уи аикра ҳацәцеит, избанзар апрель нҵәаанӡоуп аикра аноуа. Иҵегьы ирлас. Ари афорель атәы почти постоянно иоуп. Нас ари ҳаԥхьа ҳахьӡома? Ари ҳаԥхьа ҳахьӡоит, даже ҳаԥхьанӡагьы амалиок ааҳгар ҳҭахуп. Избанзар ашықәсқәа ҳацоит, осетрина бжьшықәса иара аикра унаҭаӡом, ишахәҭоу ихыҵӡом. Ари афорель шықәсык нахысгьы аикра амоуп. Аваннақәа хԥа аахәеит, 57 000 мааҭ иаԥсоуп акы. Аха абригь аурыс иҭижьыз ауп, интернет уҭалар иузбаӡом, ани иаазхәо дара ртәы дырҵәиуеит, иара абжа иаԥсазаргьы ауеит, аха абарҭ роуп, макьанагьы зегь хамлаӡац, акрырыҭарагьы ҳаламгаӡац, абарҭ зегь хыхь ианхалалак, абас аӡсара ианалагалак, нас акрырыҭара ҳалагоит. Макьана ҵаҟа итәоуп, ижәбома, изыӡсаӡом. Ну, мыш 20 рыла абранӡа иҟалеит. Абарҭ грамм, 2 граммк, 3 граммк аҟынӡа закәанла абри аазароуп, нас природный аӡы ахьушьҭуеит. Уи аамҭа шаҟа? Аӡыцқьа рҭахуп, ари хымз раара рҭахуп ара. Нас наҟ иааҳгаруеит. Аӡы адгьыл аҵаҟантәи абри аскважина ҳәа изҿу аҟынтә иаауеит, избанзар ицқьоуп, аҭҟьаԥ амаӡам. Уажәы абри иаҟароу амнахь иҭоуҵар, ани аӡы цқьазшәа убоит, ародник аауаха, хәыҷык абарҭ аҭҟьаԥ амамкәа иааӡам, иакәшан иакуеит. Глазок ҳәа иоуп, ачымазара ахьуеит, егьиуеит, ну, аԥсы еивнагаанӡа абри аҟазароуп. Иӡсо, егьиуа хәыҷык, граммк, 2 граммк инеироуп. Нас абри природный аӡоуп хыхьтәи. Ҵаҟатәи ани аскважинатәоуп. Абригь ааҳартуеит, усҟан иҵегьы давлениегьы ӷәӷәаны ирҭаххоит, дара кислород ӷәӷәаны ирҭаххоит, иазҳацыԥхьаӡа. Аҩбатәи акрангьы ацаҳҵоит. Иахәҭоу афатә уҭароуп, хәыҷы ԥшқа еиԥш урыдгылазароуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Уаҵәы ашьҭахь зегьы шьҭыҵроуп. Нас акрырҭара, аҷапангьы кадмыржәӡац, аҷапан рымоуп дара, еиқәаҵәаӡа. Убри аҷапан анкадыршәлак ауп акрыфара акранруҭо. Абра аҵәца сымоуп, аҵәца иҭартәаны игәоуҭо. Аҵаҟа избома абра? Аҵаҟа, аиеи. Арҭ почти икадыржәхьеит, егьырҭ аикреиԥш изҵо роуп абна аҵаҟа итәоу. Ну, мышкы, ҩымш, всё. Нас акы рыҭара уалагоит. Ара малиок хыхырҭоуп, аҩбатәи аетаж акы, нас ҵаантәи уԥшны аԥсыӡ узгәаҭаӡом, аԥслы ҭом, аԥсаатә ҭалам, аӡы еихәлачым ахь иахьынтәи уҭаԥшлароуп. Охрана иатәуп акы, аҩбатәи, нас, кабинет ҳасабла документк аник-арик, ахԥатәи асасааирҭа, нас, ара аӡә дузаап, аӡә макьана иҳамҵац егьоуп, егьаҩ ҳадаҳкыларан ҳауп. Ари, абна скважиноуп, 6 метрак адгьыл аҵаҟа атруба цәыҵоуп. Убрантәи анасос ала иаауеит, глубинный насос изышьҭоу ҭагылоуп, ари аӡала иауӡом амалиок ахыхра. 4 грамм инеихьеит, уажәы абна иҭоу, уажәы аԥсшьацәа дәықәлар, уи мчыбжьык 10 рыла инҵәо. Аҩныҟа изгарц зҭаху роуп убри изынҵәо, урҭ ирумҭар игәаауеит. Ара кафела мацара уиаҟарагьы узышьҭӡом. Убарҭ рҭыԥан арҭ ҭаҳҵоит. Анҭ рҭыԥан уажәы аванна иану цоит ҳаԥхьа азы. Ҳаԥхьа уажәы ааны 200 грамм инеиуеит аванна иану. 100 цырак аԥсыӡ ркапануеит, убри ала 5000 цыра ҳәа иазгәаҭаны икапанны иааҳгеит. Абра ами ахьтәы ԥсыӡ ҳәа изҿу амонтавежьқәа ижәбо, ҳхатә икра ҳхала иҟаҳҵо азыҳәан аматочникқәа алхны абрахь иҭаҳҵеит, янтарный ҳәа изҿу абра радужный. Рызегьы абри ҳазҭоуп. Арбаӷь арцына зегь уа иҟоуп, нас иара аамҭа анеиуа еихаҳшоит. Ҭагалан инаркны ҳа ҳхатә икра ҳамоуп, ҳхала аӡәгьы ҳаидымԥшыло, аӡәгьы ҳаимыҳәо ҳаҟоуп. Аиҳабыра рганахьала кредитк ҳауит, убри ауп ԥхьа ҳзышьҭыз, макьана даҽа акыр шықәса убыс ҳанхон. Шьҭа излахаҳхуа ҳамоуп, дара ҳамоуп, Анцәа иҟынтә иаало ҳбап. Афорель атәы ҭҵааны иаҳдыруеит уажәшьҭа, абни осетрина атәгьы, убригьы ҳазнеирц егьҳагым. Арҭ ахищник ҳәа ирышьҭами, арҭ кәацла хы зфо роуп, еиҳау еиҵоу афо. Дара зегьы еиҟараны иҭоуҵароуп. 10 шықәса рыла абранӡа ҳааихьеит. Иҵегь возможность ҳамазгьы иҵегь ҳаиӷьхон, аха ашьшьыҳәа ацара ҳаҿуп. Кредит сентиабр азы иаҳгеит. 7 мзы, 12 000 мааҭ есымзы ушәалароуп, абри амза анҵәо, амза 29 рзы. Уажәы 10 рҿын илеит, 10-10 нызқь ҳшәо. Избанзар, ҳақәшәахьеит. Нас сентиабр 21-нӡа уа договор иануп, 600 нызқь мааҭ еидкылан исшәо. Первый ашықәса, аҩбатәи ашықәса 700 сентиабрынӡа. Ахԥатәи ашықәсгьы 700, уи акредит ахаҭа сыркуеит 2 миллионк, егьыс апроцент ежемесячно. Абасала, Беслан Гәарамиа маҷ-маҷ инхамҩа аиҿкаара даҿуп. Аекономика ашьҭыхраҿы аҳәынҭқарреи аусҭкылаҩцәеи еицхыраароуп. Убри аҟнытә даараӡа акраҵанакуеит аус анагӡара алзыршо аҳәынҭқарратә программақәа ахьыҟоу, иҳәоит иара. Убри аан иазгәеиҭоит аҵыхәтәантәи аамҭазы аҭыԥантәи аалыҵқәа аџьармыкьа еиҳа-еиҳа ишхадырҭәаауа. Иаагозар, иара икрыфарҭаҿы ирҭиуа раӷьырак аҭыԥан иҭрыжьуа аалыҵқәа роуп. Уи даара узыргәырӷьо фактуп ҳәа азгәеиҭоит иара. Абра ижәбо уаткақәак аурыс итәымзар, егьи зегьы атәым ҳәынҭқарра ҳәа егьаӡам, мҩума, шампанскиума, ацхоума, компотоума, уажәы аварениақәагь ҭрыжьуа иалагеит, ҳаицәажәеит, зегьы Аԥснытәи иҭрыжьуа ахкқәа роуп. Аҭыԥантәи аалыҵқәа иаанаго уи бзиами, нас Аԥсны иаадыртит зехьынџьара акака бизнес цоит, есымша Урыстәылантә иаахәаны иааҳгон зегьы. Уажәы 80% ҳа иаҳтәуп, лимонадума, уадаҳароума, зегьы аурыс итәу, аӡәы тәым ҳәынҭқаррак иатәу ҳәагьы ҳамаӡам. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри иоуп иахьазы. Абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа.